Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini, te transmisión ini. Bayel me bi ya xtal ta stojol te mach'a sch'uunej te Kajwaltike. Muchas son las aflicciones del justo, pero de todas ellas los librará Jehová. Bayel me mach'a ya xkontrainot yu'un, bin yal ta stojol te mach'a ya ta a'tel ta stojol Kajwaltik, mach'a ya x-a'tej. Pero te Kajwaltike ja' me ya skoltayotik, hermanos y amigos. K'alal la jch'uunix Kajwaltik, la jch'uunix Kajwaltik, ma me tanto xamelix awo'tan. Bi yu'un? Como te Kajwaltike ja' ya skoltayotikix, a jtatik awa'iche. Desde que la jch'uun Kajwaltik te jo'one ma ba ya jkoltayix jba. Teme ay mach'a bin ma lek ya yal ta jtojole, ma ba ya jkoltay jba, hermanos, ma ba ya jkoltay jba, ma ya jkotses sk'ab tey a. Bi yu'un? Como ay Kajwal te ja' ya skoltayone. Ya jna' te ja' ya stikonon ta spasel a ini. Jun te yalbonik te mach'a ya stojat o mach'a ya stikonon ta spasel te apase, bi yu'un te yakat ta a'tel, xbatum ta ine. Te xmonum ta ine porque jna' te ja' Dios ya yik'on bael. Ja' ya ya'be ta sjol te ants winiketike, ik'a tal mine, xchi, ya xboon. Yu'un te Kajwaltik ya sna' te ja' ya smak'lin te chijetik yu'une. Pero bayel mach'a ma xk'ot ta yo'tan, bi yu'un te ma xk'ot ta yo'tane, porque wokol ta na'el, hermanos y amigos, te bin ut'il ay te ya x-a'tej te Diose. Ay awa'y donde Job capítulo 9, versículo 10. Donde Job 9:10 yal te ya, ja' ya spastiklan muk'ul jchajp a'teliletik te ma xju' ta na'el. Ma xju' ta na'el te bin mero te ay te kuxlejale, te bin te ay te ya'tel te Kajwaltike. Jun vuelta cuando yalel ta banti jun mensaje. Pero te mensaje bayel te'etik tey a, muk'ul te'etik tey a, la kal te hermanotike, hermanos. Te ma ka wa'iy te mensaje ja'exe, te ma xtal awa'iyelike, te ma xawa'iy te mensaje, ja' me ya ya'iy mensaje te te'etike. La stse'layik te ants winiketike. Pero ma wan ana'oj euk o teme ana'oje o ay jich awa'iyoj, te te'etike ya me ya'iy k'op me te'etike. Como te'etike kuxul me me te'etike. Ma kaltik ay xch'ulel, pero kuxul ya xcham te te'etike. Te te'etike ya x-ayin, ya yak' sit, patil ya xchame jich bit'il te ants winiketike. Te ants winike ya x-ayin, ya xkol, ya yak' snich'an o yak' yal, patil ya xcham jich te ciclo de vida yu'un te ants winike pajal sok te te'etike. Ya kalbat ini, ay awa'iy ini, jama me achikin teme ka wa'iye. Ay la spasik jun estudio yu'un te binti ay te skuxlejal te te'etike. Entonces la te científicotike la ya'beyik diodos bi la slabtiklanbeyik ta banti ay te te'etike. Pisil k'axik te yantike, k'axik tey a, y la lek la yalbey sk'oplal te te'etike. La yalik te te'etike, te te'e buen lek, buen yax xa yutik te wa'iy yantike. Pero ay jtul kerem o winik te la yut te wa'iy te'e, la yut, la slaban te te'e, te'e ma xtuunat. Bay bi yalbe te wa'iy te'etike, y te te'e la spas reaccionar yu'un te computadorae, jajch ta wilel te bit'il ay kuxul te te'etike. Y la spasik comprobar ta ciencia me ine, te bit'il te te'etike ya ya'iy k'op te te'etike. Y jich nix la ja' te k'alal yal te abuelito namey, te jmamuch te wa'iy sbak'etal, te ay sok Kajwaltik la yal. Ay jun muk'ul mango yu'un o bin wan te'il te ma xak' site, ya yalbe. Te' teme ma ka wak' asit ta ja'bil ini, ta yan ja'bil ya me jbojat lok'el, la yut te wa'iy te'e. Ta yan ja'bil ay sit te te'etike. Bi yakon ta yalel, hermanos, amigos, te bit'il spasoj te Kajwaltike, ja' ya spastiklan muk'ul jchajp a'teliletik, te ma xju' ta na'el bin ut'il chapal yu'un me te'etik me Kajwaltike. Ma jna'tik bit'il mero chapal yu'un te balumilale, te científicoetike Ma sna'ik, ilawil teme awil te Job 9:9. Te Job capítulo 9, versículo 9, ja' yal abi, ja' la spas te osa, ja' abi te, ma me ja'uk te osoe, sino que osa sbiil te ek'etike. Te cruz ek', sok te xana ek', sok te yan schajp ek'etik te ayik ta sur. Pero te ek'etik te ay ta sure ja' sbiil secretos del sur sbiil abi. Ma ba k'axem lek ta jk'optik. Él hizo los secretos del sur. Ay ta banti sur yu'un te ch'ulchane, ya kiltike. Ma x-och sit te a te científicoetike, ma sna'ik bin tey a. Ay jun puerta te jamal yu'un te ch'ulchane, te ma x-och te a te sp'ijil te bin ya yilik a te ek' te científicoetike. Ja' yu'un kalbe ini te yu'un te'etik, kalbat naxe te te'etike, ma jna'betik skuentail, ja' yu'un xbajat, la tsak awechej, bojat te', chik'a. Mayuk skuenta kawil, mayuk sk'oplal kawil, como skaj te ma jna'tik bin ut'il ay te schajpanej te Kajwaltik te bin aye. Te ya jna'betik skuentaile, xiweltik ay ya jbojtik te te'e, melel te te'e kuxul te te'e, ya xu' ya jmiltik te te'e, casi jmilawotik ya'iyel. Ja' yu'un te ya jna'tike. Pero ma'uk xi ini, ja' ya spastiklan muk'ul chajp a'teliletik te ma xju' ta na'el, sok yutsil a'teliletik te ma xju' ta antayel. Aktayel, ma xju' ta aktayel. Bayel bi spasoj xan te Kajwaltike te ma xju' ta na'el, bayel to te chambalametik te ay ta balumilal te ma to ilbil yu'un te ants winiketike. Ma me xakuy spisil chambalam ilbil, ay chambalam te ay ta balumilal te ma to ilbil, ma to tabil yu'un te ants winike. Ay chambalam te ay ta banti ye'tal te mar. Te mare azul kawil, pero te xkoj xan bal, xkoj xan bal, k'ot ta banti ijk'al k'inal, ta ye'tal mar mayuk luz te a, ma xk'ot te a te xojobal k'ajk'al ta ye'tal te mare. Ja' sbiil abi talud continental sbiil ta banti ye'tal, ma xk'otix te a te xojobal te k'ajk'ale, ja' yu'un yijk'al k'inal ay te ye'tal mar. Te chambalametike ay slusik te, ay sluz te chambalametike, ay slusik. Pero ja' ini ma to yiloj te ants winiketike, ay laj mero muk'ul chay te ay ta ye'tal te mare, te talud continental. Ma to ba yiloj, ma to ek sbiil yu'un te ants winiketike, ja' yu'un yalik monstruos marinos, ya yalik ja' abi te ma to na'bil te bin ut'il aye. Ay, hermanos, amigos, ya bal ana' bin yilel te Diose, si k'ax muk' bayel bi spasoj te Diose, chajp te ya'tel te Kajwaltik, ilawil, ja' te jo'otike, ja' te jo'otike, ya jtsak te achi'ale, ja' ta xchi'al ak'abe, ya jnittiklan te achi'ale, jnittiklantik bael, ya la xlok' 13 kilómetro a te achi'ale. Aproximadamente, de repente, más o menos, jich te 13 kilómetro te jts'ak te achi'ale, jts'aktik achi'al, 13 kilómetro xlok' a, xmoj papalote a te achi'ale. Pero ma xk'ot awo'tan, wokol ya xk'ot awo'tan. Bit'il ya x-a'tej te jsitike, bit'il ya x-a'tej te jchinamtike, chinamtike, te ja' te neurona sts'aktiklan sba te neurona ta a'tel, te neurona ta jchinamtike. Te ko'tantike ta a'tel, te ko'tantike, ay sritmo te ko'tantike x-a'tej. Ay, hermanos, amigos, te xk'ot ko'tantike, ja' yu'un, ja' ini te Diose, k'ax muk' te Diose, ja' yu'un teme jich spasoj te Diose, ja' to bal xa te jkuxlejaltike, hermanos y amigos. Ma xamel awo'tan yu'un, teme k'ot korailtike, k'otix korailtik abi, pero mayuk mach'a xju' ya skom te jkorailtike, y mayuk mach'a xju' ya snajtubtesbotik te jkorailtike. Mayuk mach'a xju' ya spas. Teme k'ot korailtike, xk'otix korailtik abi, ma xju'ix ta najtubtesel, ni ya xju' ta komel te jkuxlejaltike. Ya me jkombat akuxlejal teme xchi te ants winike. Ma sna' bin ya yal, pobre. Ya bal xju' ta komel te jkuxlejale, ma xju' ta komel. Ni ayuk jun doctor, te mero chajpanbil doctor, te snopoj ta lek, te ya xju' ya snajtubtesbon jkuxlejal, ma xju', hermanos y amigos, ma xju'. Ja' yu'un ta banti, ay awa'iy ta banti Job 9:10. Te banti Job capítulo 9, versículo 10. Eso, versículo 11. Bi xchi te 11? Teme ya xk'ax ta jts'ejel, ma ba ya jkil. Ya xk'ax, pero ma ba ya jka'iy. Ya jchapaj repetir, hermanos y amigos, para que jich me xk'ot awo'tanik. Ta banti Job, teme ay aBiblia, lejaik me ta banti Job, capítulo 9, versículo 11. Kalbat ta tseltal, yu'un me ma me tseltaletike, me sk'an te tseltalotike, ay jp'ijiltik ta lek, ya me sk'an ya jna'tik nix bit'il ay me Diose, ja' sbiil abi teología sbiil ta español. Teme ya xk'ax ta jts'eel, ma ba ya jkil. Ya xk'ax, pero ma ba ya jka'iy. Ya xk'ax, pero ma ba ya jka'iy. Ay ya yal te ants winiketike: Yo siento su presencia. Bok ya yal Dios yu'un. Ay jun k'ayoj ya yal: No lo veo, pero lo siento, xchi yan vuelta. Lek ay. Ma ba ya jkil, pero ya jka'iy, bok ya yal Dios yu'un. Ja' yu'un ya sk'an sch'uunjel ko'tantik fe ya sk'an. A te fe, ma ba ya jkil, ma ba ya jka'iy, pero ya jna' te li' aye. K'ot ta awo'tan, ja' me fe sbiil abi. Te fe ma ba ya jkil, ma ba ya jka'iy, pero ya jna' te li' aye, ja' fe sbiil abi. Ja' te fe, ja' te ma ba ya jkil, ma ba ya jka'iy, pero ya jna' te li' aye. Sjokinejon te Kajwaltike. Ja' yu'un ma ba ya jkoltayix jba. Ya yilon te Kajwaltike. Ja' in mensaje ini. Ja' bin yakon ta yalel ini. Yak ya'iybel ek te Kajwaltike. Ya yilon te li' ayon te Kajwaltike. Ja' la stijon. Ja' la yalbon: Jajchan Samuel, jajchanix, ya me xk'opojat yo'tik. Te manchuk ja' la sjachon te Kajwaltike, ya bal kajwil li' ayon te chuke, ma ba li' ayoni. Ja' fe sbiil abi. Ja' me fe sbiil abi, hermanos, amigos. Teme ya xk'ax ta jts'eel, xi, ma ba ya jkil, ya xk'ax, pero ma ba ya ka'iy yan vuelta. Ja' abi te presencia yu'un Dios abi. Y te poder yu'un Dios, hermano, ya xk'ot ta awo'tanik, hermanos, para que jich me kana'ik ta lek a. Ja' te poder yu'un Diose, ja' yal te ants winik yan vueltae, siento su poder. De verdad, mayuk awa'iybe poder de Dios ja'at. Es que, hermanos y amigos, te religione, hay veces ja'ix fanatismo sbiil. Como ni ja'uk te jalwanejetike ma la sna'ik yalel ta jamal bit'il sk'op Diose. Ja' te ko'tan ta a'tele, ta a'tel ko'tan, ta a'tel ko'tan, bin a mine, mach'a mine. Dios, hermanos y amigos, poder de Dios. Ja'nax ay sjachibal te yu'el Dios, solo hay una fuente de poder. Ja' luz yak ta tilel ini. Yu'el Dios, ya kalbat awa'iy bit'il ay te jich aye. K'un me xawe'at, jich bit'il uch' café. Teme k'ajk' te café, k'un me xawuch', repente ka chik' aba. Jich me olil te we'el ini, te yakon ta we'el ta sa, k'un me xwe'at. K'un me xawuch' te café, te ja' te sk'op Diose, k'un me xalajin, xawa'iy me. Ilaw ini, kalbel, kalbel ini, ja' te luz ja' te ya yak'on ta ilel ja' ini. Yu'el me Dios. Poder de Dios. Ja' te kawa'iy, ja' k'op ini, yakon ta k'op ta micrófono. Yu'el me Dios, te cámara yak awilbelone, yu'el me Dios, ma la awa'iy bin yu'un te jiche. Te yak xtub te yich' sot'el te cable, banti xtal te slusil ja' ini, te luce. Ya xtub te cámara, ya xtub te computadora, xtub te micrófono, xtub luz, y ya xjilot te yijk'al k'inal. Pero banti talim te luce, ya jt'untik bael. Xa jt'untik me bael, xa maliy me, jt'untik bael. Te luce ay scableul, ya xk'ot ta banti jun central. Te centrale ja' sbiil hidroeléctrica. O teme son central eólica banti ta ik' ya xtal te luce, te ik', o teme ta banti ay te ja'e, ay muk'ul ja' makbil te ja'e, ay turbina sbiil a te ya xbalale te turbinaetike. Ya spas generar te energía sok te electrones, neutrones y protones. Teme ay estudio bu'une ta tseltale, teme ay kerem te ay estudio bu'une, ak'a yalbe te s-abuelito, te schuchue, teme mach'a ma sna' yalbe bin ya kalbebel. Pero bin a te electrones, protones y neutrones, bin a mine. Te carbono ya syuk' sba, bin a mine, ja'nix spasoj Dios. Te ja'e ja' yu'un Dios, te ik'e ja' yu'un Dios, ja'nax te ants winike la a'bot sna yu'un Dios bit'il ya spas generar, ya sjach te luce. Entonces la luz ini mach'a yu'un, yu'un Dios, poder de Dios, ja' micrófono poder de Dios, ja' cámara poder de Dios, ja' te ya syuk'bat awo'tane poder de Dios, te la awik' asit ja' k'ajk'al ini poder de Dios. Te ya xch'ij te te'etike poder de Dios, te ya xwil te mutetike poder de Dios, te ya syuk' sba te balumilale poder de Dios, ya syuk' sba te ek'etike poder de Dios, ya syuk' sba te tokaletike poder de Dios. Spisil bin ya syuk' sba poder de Dios, poder de Dios. Banti xtal poder che? Junax te banax tal te yip te Diose, ja' ya syuk' spisil te bin aye, ja' ya stijbon te ko'tane, ya ya'bon kich te ik'e, ja' poder de Dios. Ma ja'uk nax poder de Dios te awa'iy ta banti templo. Ay, siento el poder, ya jna' te tienes el poder, pero ja' ini ma ba ja'nax mini, sino que poder de Dios, spisil te bin aye, ja' poder de Dios. K'opat awo'tan. Teme laj bael te poder de Dios ta banti akuxlejal, lok' te poder de Dios. Te abak'etale ya sayp'uj. Ja'nax 5 minuto te abak'etale, lek to ay. Jajch 5 minuto, jajchix ta k'a'el te abak'etale. Kechat a'tel awo'tan, 5 minuto, jo'ex xan minuto, lek to te abak'etale, lek to, k'ixinat to, chamel to. Bajtix te poder de Dios. Entonces, te abak'etale ta 5 minutos, xjajch ta bolobel te abak'etale, te ach'ich'ele, xjajch ta tonobel te ach'ich'ele, xjajch ta k'a'el te abak'etale. Ya xcha'bojotik ta ban talemotik ta ban ts'ub lum. Bajt te poder de Dios. Pero te poder de Dios ma ba tey ya xjil a, ya xbajt ta banti ay Dios, ja' te jch'uleltike, ya xbajt ta Kajwaltik. Y k'alal ya xtal xan te poder de Dios yu'un te trompeta, xcha' ok'eson trompeta, te jbak'etaltike ya xcha'kuxaj yan vuelta. Ya xcha'kuxajotik, ya stse'enotik, ya xcha' jwik' sitik yan vuelta. Ya skuxlesotik te poder de Dios. Teme k'ot awo'tan ini, ya xjelon apensar yu'un, porque ma ba ja'nax poder de Dios te ay kawil ta templo, yo siento el poder. Ese es poder de Dios, pero ma ja'uk nax. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti ta ya'iyel ja' mensaje ini. Ya me sk'an xk'ot awo'tan ta lek bit'il ay te kuxulotike. Ja' yu'un, hermanos, amigos, k'alal xbenotik hasta te chambalametike ya jna' te ja' kux, ja' abi skuxlejal yu'un Dios, ja' yu'un ya xjelon jpensar, ya xjelon ko'tan, ya xjelon te bit'il ya jkil te kuxlejale. Jun vuelta ayon ta banti ta montaña, ma kalbat banti. Ayon ta montaña. Jun domingo k'ajk'al, lajix te cultoe, bueno, sutonix talel. La jtejk'an jba ta yilel te buen t'ujbil te montañae, te witsiltike, buen t'ujbil. Jtubel te jcarroe, kuch'bey tebuk ka'al, kil te bin spasoj te Kajwaltike. La jkil tal te way, te wax wan sbiil, ja' zorro, wax. tal te waxel, la jna' ja' ta yilon bael xon. Ya jna' te ja' stikunej te Kajwaltike. Es que te Diose ma jichuk tanto bit'il jch'uunejtike. Te Diose yan a te Dios, hermanos y amigos. Pisil me ya xk'ot ta pasel ta jtojol, ya jna' te ja'ix te Dios ya yak' permisoe. Te yakat ta yilel ja' mensaje ini, ja' la ya'bat permiso Dios te kawil ja' mensaje ini. Ya kalbat xan ay xan wa'iy ini, k'ulpe kalbat naxi, k'un me xwe'at. Teme ay mach'a la ata ja' k'ajk'al ini, ja' me Dios la yak' permiso. Ay ba bin ya xk'ot ta pasel teme ma ja'uk Dios la yak' permisoe, xchi ta banti Lamentaciones 3:37. Ja' yu'un te yakat yilel ja' mensaje ini, porque Kajwaltik la ya'bat permiso kawil. Jun vuelta wa'iy ta kil te k'elon tal te waxe. Ma ba la xiwtes ni la xi'on euk, como ya ya'iybotik ko'tantik te chambalametike. Ya jna' te pasbil yu'un Dios eke, spasojon Dios eke, nada más te jo'one ay conciencia ku'un, la ya'bon conciencia Kajwaltik stukel, ma'uk stukel. Ja' yu'un la jkejaj jba jkot ta lum, la jka'bej k'ab te wa'iy waxe. Noptsaj tal te waxe, mero nopol tal ta sik'bon te jk'ab te waxe. Te stsotsel te waxe wel limpio ya syuk' sba ta ik' te stsotsel sne te waxe, contento ay. Kilbe te sit te waxe, wen t'ujbil te chambalame. Ja' to tal yan carro. Xiw bal te waxe bajt ta anel yu'un, como bayel chopol o'tanetik tal ta banti carro. Xiw bael. Bin ka pas li' hermano, xchi te wa'iy chofere. Mayuk li'. Bin ma ka xi' me chambalame, ya xti'awan mine, xchi te gente. Ay, hermano. Ja' xan ma xa xti'awan te ants winiketike. Ja' xan más peligroso te ants winiketike. Por eso, maldito el hombre que confía en el hombre, pero bendito el varón, la mujer que confía en Dios. Eso ja' bay sk'oblal. Aunque ma jna'tik bit'il ay te Kajwaltike, ma xk'ot ta ko'tantik. Aunque ya xk'ax ta jts'el, ma ba ya kil, ya xk'ax pero ma ba ya ka'iy, pero ya jna' te sjokinejon te Kajwaltike. Ja' yu'un ja' k'ajk'al ini, ja' me sjokinex te Kajwaltike, aunque ma ba kawilik, aunque ma kawa'iyik, aunque ma kana'ik, pero sjokinejex te Kajwaltike. Ja' yu'un k'oponaik me. Jalbeya te bin k'ux kawa'iye, jalbeya te bin k'ux kawa'iye, jalbeya te Kajwaltike, bin yu'un te ma xawalbeye, bin yu'un. Teme kawalbeye, ya xjilat ta libre yu'un, jalbeya, Kajwal, ja' jk'an ini, ja' k'ux ya ka'iy ini, ja' ma, ja' mero ya yuts'inoni, jalbeya. Teme kawuts'inon te jo'one, ya kalbe Kajwaltik, ya kalbe stukel. Kajwal, ya yuts'inon ja' ini. Ya kalbe stuk Kajwaltike, ya kalbe, mach'a kalbe che. Teme ay k'ux ya ka'iye, ya kalbe te Kajwaltike. Teme ya jmel ko'tan yu'une, ya kalbe te Kajwaltike. Teme la jta jmule, ya kalbe Kajwaltik. Pason perdón Kajwal, la jta jmul ta atojol. Ja' sch'uunel Dios sbiil abi. K'ax muk' te Diose. K'ax bayel yutsil yo'tan te Diose. Yak akuy ma la yilat te la le amule. La yilat te aya. Pero te Diose, k'uxat ta yo'tan. Te ya'bat awil ja' mensaje k'aal ini. K'ax muk' te Diose. K'ax muk' te bin spastiklaneje. Ja' la spasat euk. Y ja' ya sjokinat spisil ora. Ma xamel awo'tan. Yan to vuelta.